guys, I am Sankar Debroma from New Kokboro Kotma channel. Happy New Year 2024 and new morning and new sunrise. Aji singsotono kaham tonglai kaham wan soke sini kaham samung tanglai semua tiap ngeber lena je lukurok sini kamu ngeber pasel naik di prasa ayuk lokeng bisi ketalni jotono tong tok tong se sabaksa kabaksa kelai ketal wanso betul lah ye tong tok satono wanso lah ye sing jotono tangsa tong sini upcoming future no sajugi talang lah ya bagai jotono tong tok sini bisi ketal happy new year again 2024 love you all thank you very much.